Ikan dori cabai garam. Bahannya ikan dori 500 gram harusnya, tapi pas nyampe beratnya kebanyakan es doang nih. Jadi nggak sampai 500 gram. Ikan dori marinasi dulu pakai saus tiram, garam, lada bubuk dan garam. Diamkan 15 menit, terus aku pakai tepung instan aja buat goreng ikan dorinya. Terus goreng aja di minyak yang banyak sampai golden brown lalu sisihkan. Buat bumbunya bawang putih yang udah dicacah dan cabai rawit iris tipis kita tumis sampai bersin-bersin. Tambahin lagi kaldu jamur, garam dan lada bubuk. Lalu tuangin ikan dori yang udah digoreng tadi. Masukin irisan daun bawang. Aduk-aduk sampai rata. Udah deh, jadi bagaimana? Simple ya, bisa dicemilin juga ini loh, pedas dan gurih. Cobain juga ya.